sada hahurangat doni hilala moloro ibahu tonga-tongani sada usi ulaur manung ditongani mangojana molo dang tarilas Jabbar ate acik do irana so mahargari hilala molo dang sahat Jabbar itu hita alanido perlu tariasoro dison akar ragam-ragam di Jabbar na adong na biasa ta jupai di tonga-tongani kita halak Batak molo adong akka sada-sada ulau ate amang ate jumolo tabereng ima Horas madihita paparannya putar raja silai sabungan seluturpuk namar haujat tu silai bolak. Horas. Tamado hita madok mauliate tutu kata di bekasan hayi pasok kita pajupang di sekretariat tahun siganuk ari Senen. Ima dinalako marsiajar hita taringot tu para daton ni hita halak Batak di secara khusus di Pangharat Tuanon. Di bekasan Morginon neng begiot tama panorangion sian amata opudepan boru siagian dokot amanguda opuromora boru siagian ima taringot tu ragam ni Jabbar alani dihita poparannya putar raja silai sabungan di bagasa morhinon tatangi homma panorangion sian amak tua opudepan alani partikianon pinasa matu amak tua. Butima mau lihat iya oras isabeta udah ya oras mak oras marita peparanda puta raja silai sabungan sualu turpuk nomor hojatu silalahina bolak oras obar materi dari pasarnya mata ima prolog rekin ima Jabbar ragam ni Jabbar ate dihamu aka manami ad-dorang solau kita tu pembahasan akar ragam-ragam ni Jabbar jumolo majolo di patorak kami ima pangatusion ni Jabbar secara harafiah pangatusion ni Jabbar itu hak seseorang ya hak seseorang di dalam suatu acara mana pertemuan ni halak Batak dia muaka manami amak tuakku do amang udakku sada hahurangat doni hilala moloro ibahu tonga-tongani sada usi ulaur manung ditongani mangojana molo dang tarilas Jabbar ate acik do irana so mahargari hilala molo dang sahat Jabbar itu hita alanido perlu tariasoro dison akar ragam-ragam di Jabbar na adong na biasa ta jupai di tonga-tongani kita halak Batak molo adong akka sada-sada ulau ate amang ate jumolo tabereng ima Jabbar parhudul dihita peparannya oputa raja silai sabungan siwalu turpuk namar hoja kusilalahina bola nunga tahasomalkhon sudah hita peparannya oputa
Raja sila sabungan na walui sir-sir sude di jolo. Dan itu alani sude sian na waluon adong hakna, adong jabbar parhudulna. Molo adong misalna sian na waluon dangarong di sian na walu udul dinasi dan ilangin anda acik dorohana manang daw acik do kan mola bedang do tita di sinon ale nunga dong representatif ta manang perwakilat ta seturpuk ta adong dijolinan nunga tong masalah rohata ima jabar parhudul ate apa ate kesoni do kita tawain molo kita marulau diulau las niroha do akka ulau namaragami kita nawalu si konarong do sirsir alana walu do hita paparanyo putar raja sila sa mga takas do kan lawa raja tukir raja sodi raja butar raja dabariwa raja debang raja batu raja dohot tabur raja sirsir do hita nomor do na udu di jolo kan ita nawalu do teh oke. Ina teh, gimana perjolo dah? Jabar parhudul, takas. Alani ido kita takas parhudul. Di kita peparando puta raja silai sabungan siwalu turpuk. Na magihut. Na paduahon ima jabar juhud. Jadi jabar juhuton sian turu-turu si panganoni ibagi maun tu akka na berhak dapotan ate termasuk mari suya pangnobat ko dapot do sudi itu kan tapi ring manuangin molodong sada-sada ulaun saya didok kod protokol do maran didok pada juhud do terlebih di kita namar turgas pada juhud saya didok do dihamu amat taraja do inata soribana ate tungarong do be na soda potat jabar rade do kami pas hatam itu kan ale molo soadong be gabe ma jala horas itu kan alat kan dia mau ke amanami noknya gabe pada juhud so diri dok kamu kan ale molo adong do pena sudah potan dan gitu berhak mana dijabari ale dang sa do pe jabari saya lo do dok dituntut hak habidang dapotan do be itu dan gitu alana merasa menyangkut hak nadui molo hak ni sada-sada halak marang hak ni sada-sada kelompok dan sahat tutu mengidona idona dia mau ate ido raja artinya takas dona kin didokon pada juhud dihamu amat taraja idata soribada terlebih dihamu orang ni hula-hula nami dok tulang nami ate tungarong dobe naso saat jabar juhud raido kami pasahat to ale molo suarong gabe ma jala horas molo dang na komplep be manang na mangido dagido berarti na usaha me ale molo adong dobe lerota wajib lerota dan itu alana memang hak na doy. Tahu dang bana tu pesta inon tu ulau ni berarti dia punya hak. Ate apa ate? Da asal ta parohao dihita ka namar turgas songon pada juhud unang lupa. Dung tabagi sudia kejabaron. Dipuji ni hatatai si kotutupot tama dohot panak kasih tu sudi naro terlebih tuh orang ni hula-hula doh tulang dah gitu nah
terjuk do binege. Dan itu, ay dang do apot tami, na dong siya sa parsahot tao misalnya noy. Dang apot tami jabar juhud, dang jauh tami jabar juhud inna. Isa si tong na salah deh, dan itu aturan na dipangido. Molo susah do pe ala na menyangkut hak si ko pangido do dengan ate labok. Unang isonggak. Unang iro ko piri-piri umbangido. Ay dang sa do pe wangi na dang soni dang raja soni. Molo anak di raja do si ko raja do makatay raja do bangido. Tapi dihamu padijuhuk nami hamisian horongon dang sah do pe soni do tok ate. Ewan na pe adat. Si kolabok do makatay. Ate emang udah dapat amat dapat unang preman ate. Si kolabok do dah. Gitu. Hamodon norak ka pangasahurot tu aka hari-hari na mangiulat na poso-poso ate. Mau lihat Mak. Ima Jabbar Juhud. Baru sahab mamuse Jabbar Dekke. Jabbar Dekke. Tersaru baru nak Jabbar Juhuti do Jabbar Dekke. Alaya sing molo Jabbar Dekkeon dang satu hula-hula. Molo pe sipata satu hula-hula di dokoma lo pambangan. Jadi sasitong na dihamuak ka manami ate. Jabbar Dekkeon ima Jabbar Dekke na dibuan ni akka horong ni hula-hula ta do tulang ta. Ido ate. Alani dihita salut na perlu ate pati koson nami unang betarokon dekke siuk. Ibu tahu mo artinya dekke siuk? Dekke siuk siya hula-hula nami on, dekke siuk siya hula-hula nami on, siya tulang nami on, dekke siuk. Siukinon lapatan ni siuk nga ya opatorak kami di konten-konten tanah barpudi on terkira gotong royong don terkira manuk pagi dekke siuk si hula-hula nami tatu hula-hula ino manuk pagi perburuan taringok dekke kan lido kan ibarat na soron marpesta mau yang marsugut mulai jolo dah gitu baru akadongat tubuhku manandongan sahutahon mabesyuk nama contoh manaruhon iddahan sama pangalopan manaruhon akka aqua tersoni terhorong gotong royong jadi dia maruhon terkira na arisan molo giliran ni si A Basudimon mabesyuk na ido artinya manupahi ido artinya siu kate jadi ading mau lihat Pak mau majahor dekke siuk kamu protokol dekke unang ido kok kamu dekke tajalo do dekke siuk sien on tajalo dekke siuk ase polina datai tajalo do dekke sien hula-hula ta on tajalo do dekke sien tulang ta on dah sudi urutan-urutan na ido te jala khususnya para anak dan itu arok kata nama dokon dekke lopan tu dogat tubuh nabi on dekke lopan sian tu punguan on dekke lopan tubuh paran di on dekke lopan on unang tadokel dekke lopan turun derajat di dekke desa hula-hula gawe dekke lopan katakan aja dengan dokok kita dekke nasian hula-hula ta tu punguan on dekke nasian hula-hula ta ko dogat tubuh nami ni on dekke nasian hula-hula ta tu baru nami on unang dokok kamu dekke lopan dang bermakna nilai ni dekke mulai dokon nilai tong don yang gawe lopan alai nilai ni dekke gawe turun
Mulu dek kelopon na siya no arong ibi, buru dek kelopan. Itu kan, gabi hurang. Ano pe molorong suku-suku tayo kau tinot catat tamu si buhi suku kawate. Anong tabayo mamuda? Ya, imate. Jabar nakit, jabar deke. Baru nabagiot. Jabar hata. Nah. Jadi mau jabar hata hak ni sada-sada halak. Dan gitu makatai. Mulu di pasahat, ku sada-sada halak, hak nari. Dan gitu. Alani dihamu aka amanami. Amang tuaku do amang udakku dari. Arung di Bajul Maun molo di pasahat jabar hata gabi terhira sada uhuman. Ate, gabi sada uhuman. Ujungnya gabi biar daputan di pasahat jabar hata olo dangro. Apalagi mulu misalnya kita siwalu turpuk. Olah sana doro se turpuki holani terus. Mau nama ngudak ko pun si romorau kadang itu. Datu itu siap sedia kapanpun, anyway, anytime, siap majalu jabar hata. Molak kana singi belum tentu, dah gitu. Alani, ihamu akan manami, ate, amang udak kudu amang tuaku. Molo kita kebahagiaan di pasar jabar hata tajalo. Jepek mananggajak kata taisi kodok konot tado alana naung dilean doha tu hita madokon pasatok kata. Dah gitu, dah. Dia mau emang tohor udah koni, gitu kan? Acik doro hatta mau dilakai. Kecuali kalau misalnya arok kita tulus orang dan gitu, pinasa matu di nama saat kami tak sadar silop pagarong 245. Kalau lebih hamu nama kataon no kata tamai itu mengenai mungkin di pertikian, dan gitu. Somal lah di kita peparendo putar aja silai sabungan. Tapa somal-somal do sude turpukon kebahagiaan jabar hata. Diulau las dirohak, nangpe diulaun akan nama ragami. Alaya Allah sifata ala nidos dirohata. Mamayang di pertikian do dia sia dos diroha do dah. Dan gitu, mak. Sada silop pagarong, 2 masih silop papuli. Molo pesara nama kataon. Nam sudi mahita mamitauli. Matong boy lain. Dangadong digijang ni godang ayat laut dos niroha si benasau. Ate apa ngate? Jadi itu jabar hata. Sahalinai dihita peparando putar aja sile sabungan. Molo di pasah jabar hata tu hita sikot jalot tadoi jala taulahon ala nanai parsangapi do hita na dihargai do hita masalah isi nainon isi ni hata tai gejang jepek ihak tadoi ate amang ate umma gunana hita roh sekretariat mau lihat mah dia mengudakku nyon ketua nami lohor aja on mau saya dong siulau saya dong kodok mau didok ku ketua nih konator idok kodok hatan las roha dan gitu las roha sudi dan gitu berarti hak nainon dijaro jala dihargai halak napas hata mbak baru nama giut Jabar harap yang muda, betul, juhud, deke, jabar hata, baru, jabar, daun, jabar, ulaun, nama jalan dah, nak kira teh, deke juhud, betul nak kira, jabar ulaun. Nah, artinya jabar ulaun ikut peran serta terlibat makubasi. Sada-sada ulaun terlebih hita peparano putar aja sila sabungan. Dihamu akka amang udakku do amang tuaku ate
molo di kita peparanda putar Raja Sila Sabungan khususnya siap kami bidang adat molo makobasi sada-sada ulau lasni roha saya terlibat do kita nawalu turpuk nawalui siap mulai loho raja tukir raja sodi raja butar raja dabariba raja dibang raja batu raja satu tabur raja alana si ulau ini adalah si ulau ini paparan yang putar Raja Sila Sabungan si walu turpuk berarti suri nawalwon sikon arong ma jabar ulau ate apa ate jabar ulau alana ini hamu akamanami mau lihat tema satu sadarion jabar ulaun nari pasahat tuhamu akka amanami dinggado diulah hokam las roha siani tarina do hasadao begitu bui tarak mengulahon tarida ma songon motota begitu sisara tadok sisara paridahanan sisada luluanok, sisada luluboru, jala sisada pakilalaan. Tatarapot deh. Dan gitu, sudi kita kana walu adong terlibat di sini. Berarti ulau ni peparan peta Raja Sila Sabungan si walu turpuk. Itu masa kita di son. Saya giat matu akari nama ngihut, dan gitu tu akari nama ngihut, ever to ever. Dan gitu, terus dan itu terbina hasadat tahun. Soliditas tahun tetap terjaga. Mau lihat ya Pak, dia mau aka amanami, ate, amang udakku, amang tuaku, baru nama ngiut. Ima Jabar Tortor. Jemolorong sada-sada ulaun, makuling ogung sabangunan. Marang pe mau nasi Jerman, marang mau nasi Jepang. Tutun angin arong durisi Jabar Manortor, dah gitu. Jadi risu di Manortor, siap penguan, siap kita. Jadi di kita peparanda putar Raja Sila Sabungan Solo Turpuk. Namar hoja kusilala hina bolak narong di provinsi Banten khususnya dadong di Tangerang Riau. Molo kita ulau pertanian luhutan bolot di son kan manortor do perturpuk itu kan itu hak tortor deh dan itu dilihat hak turpuk itu manortor ya molo penian molo Arab roha salah mana perturpuk manian ale adong do di pata piga turpuk di pasara sia dos ni roha doi ulah ko salinai goda ngai laut dos roha si bain nasat ale tarida turpuki mulai sia turpuk loh raja turpuk tukir raja sodi raja butar raja dagariba raja debang raja batu raja satu tabur raja ima hak dan itu baru sama di musik hak tortor sian aka sektor adong coba aja lo mau hak ni tortor tuturpuk dengan lagi pasar acik dulu ada mana daun acik do kan acik mulai ate mak jadi dang tatonjol hordison ima sektor ale jumolo do turpukiron alana si walu turpuk kita dan si walu sektor dan gitu takas parortoroni om majo turpukot baru ima Jabar tortor ate apa ate mulai ate pak nama giut ima Jabar Pariban dang maragat tanian na marulaw na liparibat ta kita. Arong do Jabar paribar kan? Ipasa do paribat? Jabar tu paribat kan?
Ido. Jadi hak ni paribani dihargai. Ate ima Jabbar pariban. Anong dobe kira-kira tabara Jabbar ama udah? Oh ya, Jabbar Sinabon. Iya. Napa wali ho nate? Jabbar Sinabon. On na menyangkut hepeng mau nate. Jabbar Sinabon. Ini mah Jabbar hepeng. Bisa ada ulah-ulah si roha. Manampe ya Sinabon akka hepeng mau nate. Ya, sahab mon tusuhiap pang paton. Termasuk merisau tetimbarakum upat pulang doh dia sudi termasuk mau di Jabbar Sinabon nate. Ya, ima. Tasoni mara arong dobe kira-kira Jabbar na biasa tapi ki. Oh Jabbar Ulus sarana teh. Oh ya. Na biasa teh. Ima pasia ora teh. Jabbar Ulus doa kalan nasi kan teh Jabbar Ulus. Ya. Pas doi Jabbar Uluson terlebih di pihak di Perbur molo tabe di pihak di Pararak dan itu molo sodapot do Jabbar Ulus sian hula-hula marang siap perburui aturan nada padang dapot gabe lari ku halak hasid rohani hasid kan hasid rohat tagat aturan nada pada naur dan dapot nian apa gabe lau kun asing ima Jabbar Ulus ate terlebih di imanakin suhiap pang nopat na di pasaat ni sada pamarai simanggokon upaparorot dohot ibotoni mananda bururi pangoli dengino aturan na sikopas don ngodaw kan don olo gawe anong partu Tuhan alari dihita ka panuturi si ulau nate ulau las ni roha si kodingga do tuturata asa pas sahat Jabbar Uluson hasahatanna unang sahat Uluson tunaso hasahatanna asa dinggan sude jala tutur sude imara naboy di pasatami taringot ragam-ragam di Jabbar dihita halak Batak dang naman dok sia hamidaw alay nabuhi taboto satu nanginon sia kemungkinan lebih sia-sia nabuhi dapat kami sian akka panorangyata na kiningani soni san akka literasi molo tungarong sukun pinasa matuha ate partikyano di pasato taringot Jabbar aruna kiso Jabbar tortor ya molo Jabbar tortor kan nau suku-suku konan masuk matuaha tu bulan makon holi dohot sar matua artinya son bunga pasti merdana kapanati ya Jabbar tortoron masuk do di kelompok ni nama nation na keduahon nama nation tentu kan naking malumak kata di gijang ditutur do tentu ngarong walau udah sarma tua tentu ngarong horong naking di partikian di pasatu sih ada mau masuk no Jabbar tortor tentu masuk menon tortor ni hula-hula mang tulang masuk don hula-hula tulang masuk do tutu Jabbar tortor nagabi panakti babang na sati-sati alana mulun hawe ni bereng molo Jabbar tortor khususnya tu nama nakti namang na mabo sati-sati molo di pangartoni dokon na mangulahon hobat tu pakuling neder tini halakon mapunguan ya ma Jabbar tortor halakon lasibo masati-sati na Marsite pinguan mangna nang molo seburu pe sana katoni yo batwa masolot bu ulon las roha mangna gawe mangna ulon habok ni roha mang sarma tua ya mana teh betul jadi sebenarnya teh bahwa Panati adalah
Jabar Panati adalah bahagian daripada tortor, panortor. Gitu kan, sudi ke panortor doang udah. Dan gitu, Jabar tortor. Dan gitu, adong do Jabar ni hula-hula, ini dang manati. Iya. Ale ditorong dinon misalnya donga sahuta, donga tubuh, dia kama buat sati-sati. Dan gitu, jadi seolah-olah sati-sation gak bedo koma panati. Kan itu? Jadi molosongon di matematika, dan gitu, ada dia irisan, subset, ada superset, bahwa sati-sati itu adalah subset daripada panortor, gitu kan? Ada pok rohani yang mengudahkan adalah bahagian subset, dan gitu. Supersetnya apa? Supersetnya itu adalah panortor. Bahagian dari panortor ini apa? Ima subsetna, ima nakip panati. Panati berasal dari kata-kata sati. Sati ini artinya persembahan, pelean, tupak. Jadi sombai dok dari panati, orang yang membawa sati-sati. Ini bang udah. Ale mau horong di hula-hula do diadamkan, dang sati-sati diwakal lagi. Ale ulus do kan. Ini. Jadi bahagian. Jadi panati adalah bahagian daripada Jabar tortor. Ate mau udah teh. Terima nate. Dari ina mate. Ina mate. Jadi sorry dok pendeta tua-tua teh. Sikop najumolo, pisang siholot, namar bari teh. Taujungi majolo ulau tahun borginon minggu dan Roma tahu lagi teh. Ya marsangak ma tuhata, marsangak ma putar raja silai sabungan, marsangak pada kita para puta raja silai sabungan solo turpuk namar hoja kusila lagi nabolak. Horas marida. Horas.